Cik Iki lagi di Jalan Nabi Hasan. Lagi nyobo makan pempek. Ah, rami lur. Pempek Mamang ni. Katik lamo pempek. Mantap, rami. Biar hargonyo 1.000, belum naik, kai? Asli. Ah, 1.000, tapi boleh cubo lah, kan? Minta 15, Kak. Boleh. Aja aku besok, kan? Yang beli rami, lur. Lokasi tadi di dekat futsal biasa. Kakek dicantumin di deskripsi. Dio ado kios. Dio berhenti yang beli. Mantap. Anget. Cik Iki jugo lagi makan. Nah, Cik Iki. Khusus Cik Iki di dalam. Mantap. Dak berhenti kakak ni kemarin. Nah, ini kulitnyo ni. Ini ikan tenggiri. Minyaknyo. Dewek kamu minyaknyo. Oh, bening minyaknyo. Mantap. Wow. Dah berapo tahun, Kak? 4 tahun atau? 4 tahun lebih. Kakak ni hijrah, kakak ni. Aku tahu nian riwayat dio dulu. Sebelum jualan pempek, jualan es. Sebenarnyo es tu lemak nian. Tak tahu ngapo dak jualan es lagi. Sekarang jualan pempek je. Kebahaluan. Kebahaluan, tapi yang dijual memang lemak galo. Dulu es lemak, pempek ni jugo lemak. Cukonyo lah. Nah. Sebaskom cuko. Hargonyo 1.000, tapi lemak. Kamu nyingok be, dari wong beli ni tak berhenti lah. Nah, itu kamu nyingok lah. Cik Iki be lah, berapo ikok makan ini? Kek, kek, tunggu, kek. Yang nak diangkit, nah, tengok, kek. Kita syuting dari jarak dekat. Nah, tak berhenti, wong. Saksike terus video Cik Iki. Nah, Cik Iki nah, mantap. Wih, mantap, lur. Mantap. Tak berhenti, wong. Beli. Asli. Oh, rami lah yang beli. Tak pernah berhenti. Oh. Baru diangkat, lah habis. Mati obat ini. Mantap, lur. Besok ke sini, lur. Nah. Lokasinyo deket Piasan, deket futsal. Jadi kito cantumke, kek, di deskripsi, oke? Halo, terus, Cik Iki. Mantap, lur, rame, lur. Apa? Ah, idak. Lagi lah kito tengok proses menggorengnyo. Ikan apo, tenggiri, Kak, eh? Kulit tenggiri. Kulit tenggiri, ya. Bukan basing-basing kami. Tak tahu kakak ni jualan nak untung apo idak, eh. Oh. Kakak ni. Minyak lah mahal masih untung. Ah, nak amal dia ni jualan. Oh, kami tengok dewek. Minyak yang bening, tak ni hitam-hitam itu ni. Tak pacak aku ke situ, panas. Wih, mantap. Mantap. Berhenti, lur, beli, lur. Cukonyo bebas, kamu nak banyak. Aku cuko jadi. Mantap. Pempek ni. Sekali beli 25, 50. Katik obatnyo. Kalu nak, belum lah diangkit. Wah. Wah, ni pempek. Mantap. Murah meriah, lemak. Mantap lah. Nak ngolah ke? Luar biasa. Dak berhenti. Lokasi ni di Jalan Setunggal ni. Baru kito tanyo samo mamang tadi. Kito sudah biasa ke Tusa belok kanan gitu. Pasti simpang. Mantap. Wow. Mantap. Wow, tekstur kulitnyo. Kulit tenggiri, lemaknyo lu, mantap. Kito cubo. Mantap. Telur, jadi kito makan di tempat masak. Mantap. Wow. Tak telur. Cek obat ni. Terima kasih video dari Cak Iki. Kita tanya dulu. Bungkus 15, Kak. Makan sini limo, berapo ye, Kak? Ah, 20.000, Lur. Oke. See you.